Samoai o maia se o tātou tapo i atu i le atua. Ia o tau i lia le pū i siona. Ia o tau ato whaina ni aso e ana pongi ai. Ia o tau tala ina se whaapotonga. Tātou sisi whatasi fu an man malo Iesu Keriso. I suafo te mā, male alo, male anganga pa ia. Tātou vi atu i le atua i sona vinga. O le folafolanga, mai le tala le leia le li na tu sia e mātaio. Mātaio lona mata upo iwa, o te folafola mai le fai upo e se fulu ma le whā, se ia o e se fulu ma le lima. O le matua o le tala le leia. Ai o mai o na aso e ave se ina ai a te ila tau, o le whato a whai a wā, o na lātou wana popongi ailea. Mātai olo na mata upo iwa, fola le whai upo se fulu man whā, se ia o se fulu man lima. O na oma ailea o so o Ioane ia te ia o whapea mai. Se ale mea wana popongi so o ai i mātou ma le au faruseo. A o so e le ana popongi i lato. O na whetala ia tuai lea o Iesu i a te i lato. E mawhai ea o na whaanoa no au mea le whato a whai a wā. I o na aso o i a te i lato o le whato a whai a wā. Ai o mai o na aso e ave se ina ai i a te i lato o le whato a whai a wā. O na lātou ana popongi ai lea. O le tala le lei a leli.
ia vi ia oe le li i Iesu ke riso. O lea wa tātou iai le asfareile mua mua, i le tātou sāwalinga o le whāngafu. O le anapongi ma le tatalo, e le ngata o lo lava soifua wha le nganga. Ai ia mausa li fo ilo ma tātou malosi wha le tino. I le ngata i leo le tātou whai o ngā luenga le lei, ma ngā luenga alofa i se o fia maua le tātou fesoa soari. O le fesilia le au soo a Ioane na fesilingi a Iesu. Pe aise a e le ana popongi a o soo. Ai o lea mātou te ana popongi ma le au farosaio. Aise a e le ana popongi a o soo. A o lea mātou te ana popongi ma le au farosaio. O le tali i manino Iesu na ia tali atu ai le fesili. E o mai o naso e ave se ina ai a te ila tau le fato a whaia rā. O na lātou ana popongi ai lea. E o mai o naso e ave se ina ai a te ila tau le fato a whaia rā. O na lātou ana popongi ai lea. O le manino ia o le tali na tali ai Iesu, le fesili na tui na mai e so o Ioane. E fōlinga mai o lea o whailoa atu o le au so o Ioane ia Iesu lo lato tausipea i le ana pongo. Ai mawhai fo i o na tātou fesili whapea, ma o tātou toi tali atu le fesili na fesili ai so o Ioane, ia Iesu. E whaape whea o nā na pongi le au soo. O loo mā futa whaatasi ma le na te talia ma na onga o le tangata. E whaape whea o nā na pongi le au soo. O loo mā futa ma le o loo iai kalasia ma manuia o le tangata. A o le manatu fo i leo le fesili o lau so. O leo o tau mawhai e whai loa atu ia Iesu, ina ia whaapea mai Iesu ia i lātou lo lātou tausi pea o le ana pongu. Le lei te leo tau, e ala le ngā luenga whāuau. Ai a tātou woi upu a fionga soifua le atua. O le ana pongi wa tuina mai ai tātou, e whaatinga ina ai le tangata o ia lava. O le ana pongi o se mea e whaamatela ina ai le tangata, ina ia whaatinga ina ai le tangata, lona ia lava tangata. A o le fofola foi o le moenga o le tangata i le efu. A ia le ia tāna tala, ina ia whailoa atu ai le tangata i le atua, lona salamo whamaunu. E le ngata foile, o upu ai o le tala le leia le li. Pe a whai tātou te a whea, tātou te ana pongi, ia uu au tātou. Ia mulu au tātou mata, ina ia aua nei loa mai tangata, o lo tātou whaia le ana pongi. Ai sila le alii le mea lilo, o ia na te avatu le tau i ate oe, ma lau ana pongi. Le anga o le ana pongi o le mea patino o le tangata, a o lo sisila le atu o le mafu anga o le ana pongi. A o le neifo i vai tau o tātou sāwalia ma le whanga fulu. Se o tātou whaia se ngā luenga le lei, e le ngata i to tono o lo a inga, ia o le nuu ma le Ekalesia e whaapea foi whaalapu tonga. E ne na o le tangata e te alofa i ai e te whaatino ai se ngā luenga alofa. Ai mawhai foi na e whaasoa le tangata o sulu atu i anta oe,
e fia maua lau fesoa soa. Awa foi ni o tātou whapeifu. Se iwanga nā o tātou mana onga whapitoa. O na mawhai lea o na tātou wana pongi matui na atu le li. Ina ia tali mai lea li i o tātou mana onga. Samoae mo le tātou puli anga. O le fe auta moli moli lea mo i tātou. E whaamate la ina o tātou iai ne tātou sāwalinga. Ia whai lea na pongi ma se vai sū iai tātou. Ia whai se ana pongi o se fia fianga i o tātou tangata. A o se mata anga sili o tātou wola whaaleanganga. Ina ia manuia ai tātou. Manuia o tātou ainga. Manuia o tātou nuu. Ai wha sili ai le whi au mani ngā ruenga le atua. Tā lofai ngai ta maa o tātou atu nuu o tā oto mai tia. I lātou ia sa saina le tāngutu ngutu o le ana sa sāwalia o tātou atu nuu. Lea o tau se sila mo tātou wawa ai le whare te tālo. E ala le tō whā ma le utanga lo loto na tā pena ai e i lātou. Ina ia manuia o tātou atu nuu. Awa iai foi le vai aso e tasi. E whaamate la ina pe ana kupongi ai lo tātou atu nuu matatalo. Ina ia manuia sa walinga lo tātou atu nuu. O se mea sili lea o na tā ua iai tātou. E whaamanatu mai pe o tātou tangata. E au no tātou ana pongi matatalo. Awa nei muta. Ai e whai pea. A wālo tātou mālosi whāleanga. Samoae ma le tātou kuleanga. O le nāre whi au mo i tātou. A whai wale au le wha soa le au auna i lana tala le lei. E ala ia nā fionga soifua. Mā tō te tālo le anganga o le atua. Se ia fio ifo. Wha malama ai o loto mo tō whinangau. E ala lana upu e tāpa sā ina ai tātou mo le tātou sāwalinga. Ai ale malanga sā o le wha moe o lo whaia nei le tātou puleanga. Manuia le tātou puleanga, manuia sā moa atoa, ono Iesu. Amen. Tātou te talo le tātou tinapa i o Maria. No ia le tātou whautu o te talo. Te alofangia le sāwalinga le tātou puleanga le whanga fulu. E na ia tō manuia mo i tātou. E le ngata whoilea. Sāwalinga le tātou atunu. Ai maisio ngase an malo whea ngai mai tātou. Ia iai pēr le file mua no tātou ali. Ia maisio le tātou tina. Wha pēra na whamlianga ia te lātou. Sio Agaalofa Maria. O tumu oe karsia wa iate oe le li. O manuia oe fine manuia o Iesu le fua o lo wara. Maria pa iante nao le atua, tāru sia i mātou tangata ngasala. I ona po nei ma le tu aso lo mātou woti. Amen. Ke risoe mātou te ifong whaafta iatu i ate oe. A wālo kolu se pa ia na e whaola i nā ili lalola. I le suafo le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen.